Ơ adơi ayŏng, ơi yă met wa kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi rơma, amăng 7 hrơi, tal 33 amăng bơyan, amăng thun C. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm tơlơi mơak klă tui hăng ơi Matthêô pô mơyang, črăn 12, mơ̆ng glông 46 truh kơ 50. Kơplah Yêsu Khua glăk pơhiăp tơm ană plơi pla, anai amĭ Ñu tơm adơi ayŏng Ñu dŏ gah rơngiao, kiăng pơhiăp bĭt tơm Ñu. Mơ̆ pô laĭ kơ Yêsu Khua: Anai amĭ ih tơm adơi ayŏng ih kiăng pơhiăp tơm ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô pơthâo hăng Ñu: Hlơi amĭ Kâo, hlơi adơi ayŏng Kâo? Yêsu Khua dăng tơngan črâo ƀing pô juăt tui hăng laĭ: Anai yơh amĭ Kâo hăng adơi ayŏng Kâo. Kơyua dah hlơi pô ngă tui Ama Kâo ƀơi adai kiăng, pô anŭn jing ayŏng amai hăng amĭ Kâo. Ơ adơi ayŏng, adơi amai met wa ană mơ̆n, ană tơčô kiăng khăp. Sĭt ƀing ta brơi hmư̆ sa črăn hră hiăp ơi Matthêô pô mơyang mơ̆ čih laih. Arăng tơña, arăng laĭ kơ Yêsu Khua, mơ̆ amĭ Ñu hăng adơi ayŏng Ñu nao pơ Ñu. Samơ̆ lơ̆m anŭn Yêsu laĭ glaĭ: Anai yơh amĭ Kâo hăng adơi ayŏng Kâo, yua dah kơ hlơi pô ngă tui tơlơi Ama Kâo kiăng ƀơi adai, pô anŭn jing ayŏng, jing amai amĭ Kâo. Sĭt mơ̆ng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, ta lĕ sang anŏ ta yơh. Adơi amai, adơi ayŏng, hăng amĭ ƀă, kơnung djuai, sa tian, sa thun yơh. Jing hĭ kơnung djuai ta pô, adơi ayŏng ta pô. Samơ̆ hăng Yêsu Khua lĕ, ñu pha sĭt Yêsu Khua ñu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆ng yŭ, mơ̆ng ngŏ, ƀơi anai, ƀơi adih. Abih bang ƀing ta pơtŭm pơƀut hrŏm hmư̆ hiăp Adai hăng ƀing ta hơdip tui. Lơ̆m anŭn yơh ƀing ta jing sa adơi sa ayŏng hăng Yêsu Khua. Tơdah kơ Yêsu Khua ñu čang kơ rĭm čô ƀing ta triăng hmư̆ hră hiăp hăng biă mă ñu ta thâo djă hiăp Yêsu Khua pơtă hăng thâo hơdip tui. Tơlơi hơdip ƀing ta lu kơ tơlơi tơnap, lu kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi plư, tơlơi hơp har. Anŭn tơlơi Yêsu Khua pơtă ƀing ta ƀu đôč. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi anai, ta či ngă tui anai, tơnap biă. Kiăng kơ rĭm hrơi ƀing ta nao sang duah, hmư̆ hiăp Yêsu Khua hăng iâu laĭ. Hăng laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, kiăng kơ ƀing ta thâo khăp kơ adơi amai, adơi ayŏng, thâo khăp kơ pô ngă sat kơ ta, thâo pap mơñai, hăng abih pran jua ƀing ta thâo gum gôp, thâo pơdjru nao hrơi ƀing glăk hmâo tơlơi tơnap tap. Tơdah kơ mơnuih mơnam ta hmâo mơ̆n tơlơi ta klih, hmâo mơ̆n tơlơi ta rơañ, ta nač, ta areh, anŭn anai rơkâo Khua Yang Adai mơit jua ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo khăp tơdruă, thâo iâu laĭ hrŏm, mŭt tơngia hrŏm, kiăng kơ thâo hmư̆ hiăp Khua biă mă ñu, lơ̆m ta thâo hmư̆ hiăp Khua, ta thâo djă pioh, hăng ta thâo hơdip tui.